Nkora TV, Nkora TV. Nararavye ujya mu vyica mu nganji, kumbe ukuntu asa na bitambaniro be agateka umuceri uzigiye kurya, naje mvuga ati oya, ndahevye. Urya mugore oya, siwe nabatetse kandi baramwitsiye urubanza. Urya mugore yambaye imisarana n'ukuri yari yisi. None bavuga ngo ngo nabatetse, erega bararaba n'urugo batekamo ngako batetse bagateka neza. Urya ni Nta yavuye ngaha. Ega zena rero kiriya kintu nzo twari ifoto y'inzu nga nico vyavuye ko hatwatwa n'umuceri utagize uzigiye. Uwo muceri navuze, none uyu muceri rero kubera nagiye niteguye mvuga atahandira babiri, nagiye mvuga atahandira baza n'urubanza urubanza Kurya n'urubanza. Kwaheze ni sawa, ca gihugu casubiye Muga kwisuba. Muga urasubiye gusora aho ujya. Oya papa, reka tuvugane ukuri. Je nakubwiye gura amabati, mame gura amategura, ureke n'amabati. Raba inzu yavuye, imvura yahayiragwa. Muga usubire gusora, muga imaze kuba imisambi ingana gute? Imaze kuba imisambi ingana gute? Papa, reka kuvuga ivyo bintu nyene. Ora nkubu n'umupira wanje nawubuze. Urasi byose navyo. Bishasha vyovyo ntiyabimara. Umupira wanje no gutwaga wana twawe honyene. Uri Kubera umusore imvura ungana gusa. kuguma usobaho uryamye wowe. Mugara. Jewe. Mugara, ubu ugiye kuzurarana n'urubwa cyangwa uzurarana hanze? Jewe. Urabona umusore. Oya bavugishwa. Uzura hajyana. Reka nakubwire papa. Ona kuri turyama tugaramya gutya. Raba inyuma kubera ahari ku mufuka. Narushe. Raba. Inyuma sinatose. Urana hakingi. Umva imvura yaguye imbere gusa. Mugara, icyo ngoze kimwe, fata umusambi, akira. None papa tuvugane. Banza wanikire kandi umviriza, nakwereye ikintu mfashe decision ya nyuma. Wewe urabona ukuntu usoba kujya aho ujyana, bimaze kubirago bingana gute? Bimaze kubirago bingana gute? None papa wako tuba mu nzu iva. Sawa, none ko hapfa, ejo haraguye imvura, ejo haraguye imvura ko wikoroza. Bavuga buke buke. None urasoba nkande? Uwo nawe. Mwareka nenda guhitanya mutama na mwa. Reba urumitana. None siyo? Nereka nenda guhitanya twende hahandi. Ehe. Bitware basi, turavugana we ntugende. Wowe nibihe? Bari ngwarane zirabura mu. No gutera inkuru z'uyu muhungu woca wiruka. Papa bireke, papa mwirukana. Genda rero hoji, nawe wenda uri mu bandi. Papa washaka icyayi cyo mu gatondo, mwirukana genda. Wewe uri uwanje. Basi papa genda. Ogera gakoresha Gaspar. umwana w'abandi c'umusoro. Nakubise ntaco na. Murazi genda we nibikuraba. Ubona umwana w'umuhungu wawe bizogera he ubwo umusobaho uryamye? Ehemere nawe ugazo. Kwisobako. Kwisobako. Reka baguhonge, ntuzobihebe nanone ibirago Asori bigera wanyu. ejo bagura ikindi. Mubwire sha papa Jenson iwawe. Urabona mugara wewe. Iyo Rega, papa, oya, banza urindire ndakwereke. Urabona iyo pantaro ko yanze yimve? Nayikuguriye ngo uzuru wayisengamo. Imba warayihe, urabona ucuri ucuyiraramo, nakuje kuzura wambaye ucuyiraramo kandi uzi ingeso ufise yo gusohoka. Papa Jenson soba gusa we nakubwira hindura amabati yadunutsa. Uzana amategura, n'abakera baba mu mategura ntibavyigwa nk'uku kandi inzu ntizapfa. Wena aho wahindura papa ni ukuri sinonje amaze murangaburiye amazi y'umuceri. Hirya ejo yavuze ngo ni indugumba y'ikibate. Ubu namaze kumwiga Ubu byahe. naho. Ikintu nkoze wowe no munsi, guhera no munsi uraraho mu gikoni. Papa je ndarana nakivatu jewe. Urara mu gikoni. Nakivatu. Ura umviriza. Rindira gatoya. Uyu musambi nyene warara urasoba ko nkwereke. Uyu munsi turara ngaha. Urumva? Uyu munsi turara aha. Biragusha, urara ukwiye kushaka nta kindi kintu. Ari hariya. Va mu maso. Buze ni mu maso. Papa n'amava. Umuntu kuzoza urarara mu Papa gikoni. n'amavano. Amavana ava hehe? Uraza uzohora urara mu gikoni ngaha. Niba ari umwotsi uzohora urara ngaha mu mwotsi. Naka turafise imbwa ngaha uzogucungira umutekano. Ari mu bwoko bw'iwanyu. Uzana kuri Ubwoko ni ubw'iwanyu kuko bwo mu bwoko bw'iwacu nta n'umwe asohoka. Gusa mutse ibi bintu si byiza. Ujeho ndajanze kandi ari inzu yawe iva. Ari inzu yanjye. No yawe iva. Uwo twe ubwoko bwa nyoko no mu bwoko bwa ba nyoko barasoba aho bajyana. None sindabizi. Wangara. Ndabizi. Sati umwana yavuze ko ari nziva, bishobora kuba ari. None ko ari nziva, aho uriko uramushigikira ngo ni nziva, ejo hari imvura Umwana yiga mu w'indwi yaguye. yoba acisoba. None ejo hari imvura yaguye? Oya, kuri kuravuga ejo hari imvura yaguye. Hariya mwa banyokwanyu ntibasoba. Umwana yarekuriwe. Uyo oh, iyo ni ingeso y'iwanyu mu bwoko bwanyu. Nimwe mwakuze musohoba. Mureke yisore. Narabahinyuye, mwebwe nimwe mwakuze musohoba. Mu muryango wacu nta muntu yavuka asohoba, twebwe baduha amazi tukiri bato. Ureke yisobera, azosoba. None sico wabereyeho co kubagaburira no kubastonda ivyo baryamako? Soba kibona, urabona. Nkora TV, Nkora TV.